Tanka je linija između mržnje i ljubavi, pa tako i ja sa svojom kožom. Dok slušam i čitam komentare kako mi je lijepo lice, ja i dalje tražim svaku manu u ogledalu. Ali valjda smo takvi insani, uvijek negdje između nezadovoljstva i nezahvalnosti. Moja koža nikad nije bila savršena. Akne, masnoća, velike pore, naslijeđeno. Valjda i to tako mora, da uvijek one teže stvari ponesemo sa sobom. Akne su mi počele jako rano, bolne, uporne i dugo sam mislila da ih se nikad neću riješiti. Probala sam sve, proizvode, savjete, trendove, ali ništa nije pomoglo jer moja koža ne sluša trendove. Dok nisam počela ići kod kozmetičarke, tu se prvi put nešto promijenilo, koža se smirila, akne su nestale, ostale su pore, ali meni je to tada bilo dovoljno. Samo da nema boli, samo da nema upala, ali s vremenom opet isto, opet nezadovoljstvo, opet traženje nečeg boljeg. A možda su i društvene mreže tu ostavile trag, jer stalno gledamo lica bez pora, bez teksture, puna filtera, bez stvarnosti. I svaki put kad bi pretjerala s proizvodima, lice bi me podsjetlo. Manje je više. Danas radim te svoje mjesečne generalke. Ono što sam naučila tada, sada radim sama, kod kuće, bez haosa, bez previše eksperimentisanja. I znaš šta? Za skoro 30 godina još uvijek učim da budem nježna prema sebi. Jer možda moje lice nije savršeno, ali je prošlo puno toga i kakvo god da je sada, zaslužuje da ga volim.